Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi kita di channel nih, tapi macam biasalah, orang-orang yang baru menonton, yang belum subscribe, kalau minat, kalau rasa berbaloi ini channel, apalagi tolonglah subscribe ya. Karena subscribe kamu itu boleh membantu menaikkan lagi semangat si tukang cakap ini. Nah, kamu tengok saya berpakaian macam mau pergi perang sudah. Macam Robin Padilla sudah. Tidak apalah, saya buka lah biar nampak botak macam Robin. Oke, tuan-tuan. Dapatlah, terus terang saya tunjuk berani lah. Oke, macam yang saya janji, sekarang perang Citro, perang Cyber Trooper makin hebat. Jadi saya sudah janji sama kamu, bagi pihak Parti Warisan, saya akan membalas tembakan diorang di media sosial. Saya akan balas, oke. Satu-satu kan, orang bilang apa yang diorang apa, kita balas balik. Tapi kalau setakat berbahas di situ ya, kita saya yang nampak, kita sama orang yang kita berlawan nampak, tidak jelas, tidak ada hakim, tidak ada apa semua, tidak ada menang, tidak ada kalah. Oke, tapi sekarang kita boleh buktikan di media sosial yang lebih jelas, yaitu YouTube. Oke, tadi saya berperang dengan ada satu orang penyokong diorang lah. Macam biasa dia pakai fake account, tidak berani pakai real account. Saya pakai real account, oke? Bukan saya cakap saya terlampau berani. Kita tidak boleh riak pasal keberanian, tuan-tuan ya. Itu daripada hati kita. Dia punya bahas begini. Komen pendek lah. Tunggulah, dia bilang, minggu depan, insya-Allah, dia tidak sebut insya-Allah. Tunggulah minggu depan akan ada drama lompat-melompat. Jadi saya tanya dia di peringkat persekutuan ke peringkat negeri. Dia bilang peringkat negeri. Kejut juga saya ingat persekutuan. So, persekutuan kan sekarang ada pergolakan. Konon-konon Datuk Seri Anwar mau pergi jumpa ke Bawah Duli Yang Maha Mulia di Pertuan Agong. Tapi dia bilang peringkat negeri. Pelik saya, macam mana dia tahu ada lompat-lompat? Kan? Okey lah, saya bilang. Kau betul lah. Memang ada lompat. Okey, tapi yang dari mana ke mana? Dia bilang dari warisan. Okey, saya bilang. Saya yakin tidak akan berlaku sebab semua YB yang menang dari warisan kali ini memang yang jenis tahan hati. Tapi katalah berlaku begitu, saya balas dia. Biasalah. Budaya ini kan sudah jadi amalan kamu punya orang, kamu punya parti. Tapi saya balas dia dengan angka. Kamu ada 38 kursi. Tapi 38 yang bukan rapuh, tapi 38 yang terbelah-belah. 2 camp. Parti biru dapat 17, parti merah dapat 15. Tapi merah berkawan sama parti bintang, terus dapat 21. Jadi dialah yang dapat tanpa pemerintahan. Lagipun parti merah di peringkat persekutuan power. Kan, parti biru kan banyak kes-kes lama. Okey. Lepas itu ada lagi satu antara parti bintang dengan parti bulan Sabah. Terpaksa kita bilang parti bulan Sabah atau ringkasannya PBS. Karena dengan PAS yang satu lagi itu dekat sudah. Pas dengan PBS kan sama, bisa-bisa AB saja. Okey, sama-sama bulan kan, parti bulan Sabah. Jadi 38 yang rapuh. Maklumlah. Yang ada 17, dia dapat lebih tapi tidak dapat jawatan. Jadi manalah tahu dengan membeli katak-katak kah, membeli YB yang available kah, boleh menambah dia punya kekuatan, boleh melobi. Setakat mau cantas kawan bukan masalah untuk ini dia orang ini. Memang jadi kebudayaan, kebiasaan. Yang satu ini mana tahu dia bilang pok silap kan? Saya tambah 2-3 orang, saya boleh gugat, boleh jumpain TYT. Dia orang bukan pandai hormat TYT, siap boleh saman lagi. Ugut-ugut lagi pergi saman TYT. Nah, yang satu lagi pula dapat 15 tapi ada jawaban apa dia jawatan tersasul. Nah, jadi dia pun rasa goyang. Bikin apa untuk menghilangkan rasa kegoyangan ini, pakailah tiang yang keras-keras sikit. Tidak payah pakai tiang banga, pakai tiang belian. Kan? Jadi yang suku sakat yang lain ini pun mau juga melobi untuk menguatkan kedudukan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, budaya katak-mengatak ini, kalau dari zaman dulu, zaman UPKO yang dulu, zaman USNO, zaman Berjaya, zaman PBS, jarang-jarang kita dengar perkataan lompat-melompat, katak-mengatak. Tapi katak-mengatak dan perpecahan kita di Sabah ini bermula apabila parti dari luar yang tidak faham aspirasi Sabah, yang gembira melihat orang Sabah berpecah, dialah yang memulakan pengatak-ngatakan ini. Jadi kalau diorang timbak pakai ini hujah, diorang punya bazuka tu memang bazuka katak saja, sinapang katak. Saya punya bakakuk, memang bakakuk saja, tapi bakakuk babi hutan. Yang saya bilang peluru baksot itu orang bilang. Jadi belum lagi saya pakai timbak ista. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa saja hujah diorang satu-satu saya akan bikin video. Pendek kah panjang kah tidak apa. Boleh diorang meramal. Ada katak hari Selasa nih. Macam mana diorang boleh ramal? Nampak sangat yang diorang memang sudah pok ini. Orang bawah pun boleh tahu, apalagi orang atas. Jadi tuan-tuan, YB kita,
bertahan, ya. Jangan mau dipancing pakai duit. Hargai keikhlasan Datuk Seri Shafie Apdal memilih kamu sebagai wakil rakyat. Ya, saya dengar-dengar di Pantai Timur ada antara YB-YB kita yang bertungkus lumus dalam keadaan serba kekurangan membantu warga yang terdampar oleh apa ini COVID ini. Biasalah, kalau ada yang melompat nanti, skrip dia itu sudah kena bikin. Saya keluar parti disebabkan hilang keyakinan. Ini skrip memang begitu. Di surat kabar kah, di TV kah. Ini skrip, tidak payah panggil Datuk Yusuf Haslam bikin. Tidak payah, cukup pakai pengarah drama Majlis Penyampaian Hadiah Tahunan di sekolah. Tahu bikin skrip gini. Saya keluar parti, saya tidak hilang keyakinan sama Datuk ini, Datuk itu. Kepimpinan parti rusak. Macam itu alasan diorang. Jadi jangan terbawa-bawa, jangan terbeli. Hapuskan budaya katak di Sabah. Ya, warisan dulu menang. Memang sudah menang itu pilihan raya, tapi ada hal-hal yang tidak memungkinkan kita membentuk kerajaan pada malam selepas PA214. Memang kita menang sebenarnya, tapi ada hal-hal itu yang kita tidak boleh sebut terlalu sensitif. Ya, bukan kita takut, tapi terlalu sensitif. Kita tidak mau mengeruhkan lagi keadaan. Tapi alhamdulillah ada YB-YB yang insaf sebentar itu time, diorang masuk, diorang melompat sendiri, bukan kena beli, diorang melompat sendiri. Tiada price tag itu katak, diorang keluar balik jual lepas tu. Kita menubuhkan kerajaan dan dalam masa 2 tahun lebih jadi kerajaan, alhamdulillah. Tadi itu orang siap cakap lagi. Kerajaan warisan, kerajaan pengumuman saja. Dia tidak tengok TV atau TV dia rusak. Tidak mampu beli TV itu time mungkin dia. Dia tidak nampak Datuk Seri Shafie Apdal bagi geran tanah. Dia tidak nampak jalan di Tawau di Apas Balung Bulatan, dia tidak nampak. Dia tidak nampak pembangunan di pesisir pulau-pulau pesisir luar di KK sana. Pipe-pipe baru kena bikin, di Melalap jalan kereta api kena bikin, kena sambung. Dia tidak nampak. Tidak akan nampak. Okey ya. Tuan-tuan, kamu boleh yang sudah subscribe saya, yang berkawan sama saya di Facebook, boleh message saya. Kalau ada yang kamu tidak boleh handle dorang, tag nama saya, tidak apa. Kita boleh jumpa di sana. Lepas itu kita masukkan dalam YouTube, kita timbak dorang. Sebab dorang akan, orang Indonesia bilang ngotot, mempertahankan fakta yang salah. Dia bilang dia punya fakta. Kita kasih fakta, dia bilang tidak, saya tidak terima. Memang itu cara dorang. Okey tuan-tuan, thank you for watching. Adios.